da, blant. Mae'n hyfryd gweld chi ar bore dydd Llun fel hyn. Rwy'n gobeithio bod pawb yn cadw'n iach ac yn cadw'n ddiogel. Rwy'n darllen i chi nawr dameg o'r Beibl, un o'n hoff straeon i, a mae'n dweud am Iesu yn siarad gyda'i ddisgyblion a rhoi neges iddyn nhw am sut i fyw. Aeth ffermwr i hau. Roedd Iesu'n dweud newydd da Duw wrth bawb. Fe ddoi bobl o bell ac agos i'w wrando arno. Dweud stori wrthyn nhw y byddai Iesu ac roedd hynny'n hwyl. Roedd y storiau yn helpu bobl i ddysgu am Dduw, yn gwneud iddyn nhw feddwl a gofyn cwestiynau. Dyma un stori oedd gan Iesu. Aeth ffermwr allan i hau. Dechreuodd daflu'r hadau o'r bag oedd ganddo. Syrthiodd rai o'r hadau ar y llwybr a llyncodd yr adar nhw'n syth. Syrthiodd rai eraill yng ngharnog y cerrig. Wrth iddyn nhw ddechrau tyfu, roedd y cerrig ar ei ffordd. Gwywodd y planhigion bach a marw yn yr haul poeth. Syrthiodd rai eraill yn y draen a chael eu tagu. Ond syrthiodd rai hadau ar brif da. Tyfodd pob un hedyn bach yn blanhigyn mawr cryf, a gwnaeth pob un ohonyn nhw hadau newydd, 30 neu 60 neu 100 o hadau yn fwy nag oedd gan y ffermwr i ddechrau. Beth mae'r stori'n i ddweud wrthyn ni? Gofynnodd ffrindiau arbennig Iesu iddo. Dweud wrthyn ni, os gweled i'n dda. Dweud yma i chi beth sy'n digwydd pan mae pobl yn clywed y newydd da am deyrnas Duw, meddai Iesu. Dydy rai pobl ddim yn gwrando o gwbl. Felly mae'r newydd da yn cael ei gipio oddi arnyn nhw yn union fel yr hadau gafodd ei bwyta gan yr adar. Yma rai pobl yn falch o glywed y newydd da, ond dim ond ar y dechrau. Pan mae trwbl yn dod, maen nhw'n union fel y planhigion bach wnaeth wywo a marw yn yr haul poeth. Mae rai pobl yn poeni cymaint am y pethau maen nhw eu hangen, neu mor brysur yn ceisio dod yn gyfoethog, does dim lle ar ôl i hedyn bach i y newydd da dyfu, yn union fel yr hadau gafodd ei dagu gan y draen. Ond mae rai pobl yn gwrando, o ddifrif ac yn dysgu. Mae rhain fel y planhigion sy'n gwneud hadau newydd, 30 neu 60 neu 100 o hadau'n fwy na oedd gan y ffermwr i ddechrau. Fel yr yna rydyn ni'n unau eisiau bod, meddyliodd ffrindiau arbennig Iesu. Dos ymlaen i ddweud mwy am deyrnas Duw wrthyn ni, medden nhw wrth Iesu. Mae teyrnas Duw fel hedyn bychan, meddai Iesu. Allwch chi ddim ei weld bron ar hyn o bryd, ond fe fydd yn tyfu ac yn tyfu yn union fel mae'r hedyn bach yn tyfu yn goeden fawr uchel. Mae teyrnas Duw fel dod o hyd i drysor wedi ei guddio, neu dlws gwerthfawr. Mae mor werthfawr nes eich bod eisiau ei gadw, dim ots faint mae'n costio. Dyma newydd da iawn, meddai ffrindiau arbennig Iesu wrtho. Rhaid i ni ddweud y newydd da am deyrnas Duw wrth bawb. A dyna ni blant, dyna diwedd y ddameg, a rwy'n gobeithio y bod pob un ohonoch chi yn cymryd y neges o hyn y bore yma. Hwyl fawr, yn gwelech chi cyn bo hir. Da bo.